Oh, oh. Assalamualaikum. Ini siapa? Vanessa. Ini. Sapu jagat. Hambatan baru. Pencap, balik dulu. Hambatan baru. Anu, ya. Iming-iming. Hambatan baru. Dilepas bersama, geng. Ambu, Mas. Hambatan baru. Nah, Ming-iming, punyanya Bapak Kawi atau Sapu Jagat. Sapu Jagat. Cok, cok. Kerja kala so bilis. Coba tosen. Iya. Iya. Mon Gresik nèka, lèn-lèn nasi kerawu, Gresik kassa' asli. Oh, dulur muda. Angin Topan, Sapu Jagat. Joki legend yang kena. Sè nongko' Marjan. Jagat. Doni, labu, nganu, gempa bumi, bunyi, gebuk. Cepet diatasi. Jarang, apa, corona 2 tahun, tadâ' corona, ala 7 tahun. Iya, iya. Ngarè'. Rokok ngarè'. Aduh. Iya. Ngebut, tako' labu kok ketempowan. Yo, coba ketempowan. Aktor. Ini, Mak. Ada. Ada. Sosroningrat. Sapu jagat. Nah, iki ibu bareng Kak Doni fokus ya. Toko masuk ke syutingan. Ambu, Mas, aku takut, Mas. Oke. Merah. Kita ruwet-ruwet, Li. Hah? Sampai kurang masuk aku, Li. Ayo. Ku terbiasa. Sandal, sandal, dan ini kan anak-anak sudah sandal kan? Apa sandal? Sandal, sandal, deh. Langsung, Mas.